Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me. Re tlo bolela ka Mpumelelo Mseleko o postile picture on Instagram and someone Nomhle Smith commented and said, if Vuyokazi marries this boy, it will end in Mseleko and Makabe situation. She can never ever love him the same. Re bona e le gore Mangkwabe ga sa rata baba Mseleko go tshwana le nako le ya mathomo go gora gore ke ka lebaka la melao ye leng gore o mo fa yona e mentši. Re bona Mangkwabe a bolela gore baba Mseleko o re o nyaka bana ka motseng wa gagwe ba bantši, o nyaka gore motse wa Mseleko go be le bana ba e leng gore ke ba bantšinyana. Mangkwabe o boletše gore yena o file Mseleko bana ba bantši, bana ba gagwe e ka ba 5 or more than 5 if I'm not mistaken. Ba bangwe ba fetile, go na le ba e leng gore ba fetile, jwale yena o bona ile gore o belege enough o ba bala le bona bana bao ba fetileng, a ka sa kgona go fa baba Mseleko bana ba bangwe. Jwale tabe o ke nagana gore e dira gore Mangkwabe le baba Mseleko ba lwe ba seke ba hlo ba kwana ga botse ka go swana le mathomo go ka mokgwa e leng gore be ba ratana ka gona. So ge Vuyokazi a ka nyalana le Mpumelelo e tlo batho ba re itlo ba ditaba tša go nno swana le tšona tše e leng gore di a diragala ka kwa ga Mseleko. Yona ke nnete, a gona le gore motho a go koša bohloko a ratana le banyana ba bang ka thoko, bo sa ratana le a ratana le o felletše le gore wena o sa thabela gore o ka ba kgauswi le yena, ka nako ngwe o tlo felletše le gore wa monyenya go sa nyaka go ba le yena. And another one said, uyabona ke manje girls will understand ukuthi abafana they self set themselves, abantu abafunde abayeke ukumithela abafana. So ntombi ka mokgwa ile gore o bolela ka gona o bolela gore ba setsana ba o ile gore ba ba pregnant ba re ba swara banna ka bana, ba tshwanetse gore ba emishe ka yona tabeo, ba re ge ba e ba le bana ba be ba plan gore bona ba nyaka go ba le bana, a ba nyake go ba le bana ka gobane ba re ba nyaka go swara motho wa monna go ba le sogana ka ngwana, ka gobane ge le gore o leka gore o tlo mo swara ka ngwana o tlo tšhaba, o tlo go tlogela wena ke wena e leng gore o tlo šala o šetše le ngwano yena sepitše. Mara go ya ka nna ke bone e le gore Vuyo o ba leka go swara yena Mpumelelo ka ngwana, ge e le gore o ba dira taba mogoto gane jwale gore ke yena e leng gore o kwa bohloko ge e le gore o ba ipoditše gore o tlo swara Mpumelelo ka bana, ka ge e le gore Mpumelelo yena se a se nyakang ke Sethembu, o nyaka go bona e le gore motse wa ga Mseleko wa gola, motse wa Mseleko ga o ye fase, family swanetše gore e be ye ntšhi ka ga Mseleko, ka ge e le gore le baba Mseleko o nyaka go bona a na le bana ba bantši ba go feta ba e leng gore o na le bona. Ge e le gore basadi ba le leng gore o ba nyetše ba bolela gore bona ba ka sa kgona gore ba be le bana ba e leng gore wa ba nyaka gore palo yena e nyakang, o tlo oketša a nyaka mosadi o mongwe, mosadi o le yena a mo direla bana. Ge e le gore mosadi o le yena o fetša ka pela palo ye e nyakang ya bana a se ya ba ya fihla, o tlo ya go nyaka o mongwe mosadi go fihlelela go a kgotsofala bana ba e leng gore wa ba nyaka ka ga Mseleko ba e ba gona, ga a nyaka go bona motse wa Mseleko o sena le family e leng gore ke e kgolo e godile ka yena. Jwale o re o kgotsofatša workflow, o nyaka go bona motse wa ga Mseleko e le o mogolo le go feta. Jwale rena ke rena re sa kwešiše, nna ke sa ikwešišeng taba gore a be le basadi ba bantši, ka ge e le gore basadi ba le ba lla ba nyaka go ba le yena, ba mo shotha ka dinako tše dintšhi, o spenda nako e ntšhi le gore o mo gongwe, ba bang ba re ra mo hloka, ba bang ba a ba mo humane ka dinako tše e leng gore ba mo nyaka. Ke se e leng gore le nna ke bona e le gore ga se gabotse, le ge e le gore basadi ba ba leka go lla, a o nyaka go kwešiša gore o nyaka go dira se yena a ikemišeditšeng gore o wa se rata ene ebile wa se nyaka, o nyaka go bona motse o godile. Jwale le Mpumelelo le yena o dira sona se e leng gore papa gago wa se nyaka, o nyaka go bona a godišitše motse wa ga Mseleko. Sa manyami ke gore Mpumelelo a se a ba le maikarabelo, ga a swane le papa gago. Papa gago gore o thomile go aga Sethembu e sa le o monnyane go fihla gane jwale ebile o sa swareletše, o sa tieletše ka go sona. Mara Mpumelelo yona a yena a ke bone a na le maatla gore a ka tsena ka gare ga Sethembu, a ke bone le gore o tlo kgona basadi ba le a ba ntate a ba ka gare ga motse, ka gobane mabaka ga go le nna ke kwa teka-teka gore nka se tlhalosetše motho gore ke nyaka gore
ke ske ka mo dira first wife ka lebaka la gore nna le yena re be re ilwa ene gape o boletse le gore as long as e le gore o ba gole le girlfriend ya gago di-feelings di a fela ga o sa morata ka mokgola e leng gore o bo mo rata ka gona go boelana le yena ke mo e leng gore di-feelings di a tsoga le gore yena le gole le kgane le basadi ba bararo ge a le gole le wa mathoa mo di-feelings di tlo thoma go tšhaba ge e tlo boa di-feelings tša boa a ya go wa bobedi di-feelings tša tšhaba aowa nna ke kwešiše gore gabotsebotse mpumelelo o le ka goreng unless e le gore o rage e le gore ba kgaogane ge e le gore ba kgaogane gora gore le gale ga a sa morata a se taba gore ge o le gole le motho gora gore di-feelings di sepetse gora gore le gale ga o sa morata e no felela gona moo ga botsebotse mpumelelo o bontšhe ke a gola ga a sa rata a Vuyo o no tšhaba go mmotša nnete gore nna ke sa le gona ke maratong ka motho kontše ke hweditše ba bamša ba e leng gore ga ba mphe bothata. The last comment is from Ngams. He said, "A man who drives his father's vehicle is not entitled to speak in a council of men who owns bicycles." I rawore Mpumelelo o busy o driver koloi ya papa gagwe gomme a ka se ke a ema pele ga banna ba e leng gore ba na le dibaesekele ba di owner ka ge e le gore yena ga a na selo jwale o tlo ba botša eng e le gore koloi ga a nayo le ge ka ba baesekele ga a nayo jwale a ka se eme pele ga banna a re yena go ne le se e leng gore a ka ba botša sona se se ra gore Mpumelelo o ikgantšha ka dilo tše e leng gore ke tša papa gagwe gomme yena ga a so be le selo ga re tsebe gore go sasa o tla ba na le eng ke eng tše e leng gore o na le ditšhesekeng tše e leng gore wa di dira sekolong o sa o tla ba e le gore o na le tšona mara fogane jwale ke mošemane e leng gore ga a na le selo o tsamaya ka koloi ya papa ga gomme bao ba neng le dibaesekela ba re a ka se ba fe molao go ba ka se bolele selo ge re ya nnete Mpumelelo e sa le ngwana le mabaka e leng gore wa fa o no kwa gore a ona e sa le kore ga a kwagale e sa le o monnyane le mo e leng gore Vuyo le ge a bolela wa bolela gore mabaka ga go nnana a ga kwagale a ke makale Vuyo o feta Mpumelelo be e sentse gore Mpumelelo taswe ba re mosadi o tshwanetse gore e be o monnyane monna e be o mogolo gore ba tle ba kgone go kwana ge mosadi ka bo mogolo a go feta ka go nagana ke mo e leng gore e tlo ba bothata o tlo bona o kare ge ya go bontšha tsela wa go laola Vuyo ga le ka go botša Mpumelelo gore no o seke wa Mpumelelo o bona o kare motho wa ntaola ga a sampha mabaka goba a mpontšha tsela se a se dirang ke go ntaola fela ene nna se ke sa senyakeng ke gore mosadi a nta ke jara tšeo tša Izingane zeSithembu le uThando neSithembu. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Tada.